Tiga muna pergaulin na batita mulai SMP na telawon berat telili 20 tahun ya ada hubungi muna perselisih matang bersebab kuliah turtangis-tangis tu bereon kamu aku Riko neroham nomor tulangnya itu ham. Saya dah singgah doho tujuh bulan. Ya doho suku berekku. Songon naroro berek. Mana dong do buruk ku berekku nikku dokan. Ido tulangin aja turlah surakku. Jadi dilas nirohanami kepala di bagas sadario terlumu bima di borukku burju-burju mau buruh tiru sudi songo nak kabang moda di mana paling utama syukur honok kutu mau buruh jadi nungan itu doho rokakmu situr dipon bono songo si dohonokku tuho itu hari-hari nak salpu behu do usube do usiwai doho itu manang nabuhado tehen no ni dok buruk ko ni narakku ay gudang do anak ni hala au hira so baga do beri si roy ni ete museni aha malus modikini soalan ibal kani jolma urjuna ido burukku amin berarti nang ngalami hawa nasalelengon ni arohaon ni bereokan na tikin na partupulan ni pehuboto na mulai SMP muna adong perkenalan muna apa mulai kuliah ho husukun isi adong ya tatay ho likku tangarong bapak ni di bawah berarti ya hubantita alai surusuran ni bata mabir ho amarago kan mulai SMP mulai nanti kan muna pergaulin na batita mulai SMP na telawon berat telili 20 tahun jadi na 20 tahun non berarti kai boto ho songo dia jiwa ni helawon dangi na 20 tahun non ai boto helawon jiwa pemikiranmu Haru hubungi hamona perselisih, matang bersebab kuliah, turtangis-tangis tu bereon. Kamu aku, ibaharkan ini helak koni kau. Iba tu nanti saya. Jadi dohonok kupe, tuh baru. Omma napi natudul itu warokakmu. Masih jual mahamuna rumah tanggamu. Songon hodok nak kini asa harga hamuna itu ngotongan keluarga. Songo dipe oh hela ini masih dohonok tu dan 20 tahun non nah tahu kamu nak bercerita saya nggak butuh hoji sifat ni buruk kokan namurapi om muruk dohok namura mangamuk tanggung jawab pun namanya tanggung jawab nabi dah ayo butuh sifat kalai si dohonok tu masih jual kamu unang adong masih muruk-murukan sadar rohamuna songon sadar eyona songon ima molo songon sidohoron nami asaboy marhite sa pangalahomuna nagawe makoron sigajang ni umur lehonon ni Tuhan dinagpuro ay nalang ulos masasaha ni
saya komentar na muradin na tuhoron asa murari jeki ihelaku matutu mau tago matutu muraro rezeki muramu si tuhoron naraku jadi si dorokku tuh hela pakai mamat daron tu ulaun para dado marulau tulangmu malau pakai mau asa jago di parhugasom di hula-hula suang-suangan iman ang dihami hula-hulam si Allah pakai mau asa jago alaw nang ibok ko marjuji anoda itu rasanya wala ni pakai huan no yulo si otang rojo tong mariwa no matutu itu kalau dogi marjuji daw kan lima daw kabe mau lihat mak lasroakku unang ketiru sama naw aku dia pe ululu do marjujian alaina 2 tahun do tahun ratak kayak berjuji dia dah jese rapak kita na so berjuji be ano kujulan na roda jadi pakai mokke dan helah